Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mancing, habis Jumat kita mancing lagi. Mudah-mudahan ada ikan yang makan hari ini. Gas. Jadi kali ini saya mancing di bekas pertambangan, sahabat mancing. Ini adalah bekas TI, tambang irfan konvensional. Jadi nggak dipakai lagi, dipenuhin air hujan. Jadi kami nyebutnya ini kolong. Jadi seperti ini. Mudah-mudahan ada ikan. Gas kan? Nih. Situ ada tukang las, abang-abang. Kita pindah sini. Di bawah terik matahari, habis Jumatan soalnya, sahabat mancing. Kita coba pakai umpan kodok.
beberapa kali lempar, ada juga ikan yang makan. Tetap semangat. Itu juga belum dimakan ikan, umpan cacingnya. Oke sobat mancing, karena udah lumayan lama nunggu nggak ada ikan yang makan, kita pindah lokasi aja ya, gaskan.